Good morning, guys! Today is Thursday. Nandito na ako sa bahay namin. Kita nyo naman. So, tara, ayusin natin yung dala ni Mama. Nauna na yung tuyo. Tuyo. Yes, kasi yung asawa ko mahilig sa tuyo. So, tara, mag-unpack na tayo. Guarda! Pesce, wow! Quella ti piace a te? Sì. Guarda. Hello. Quella ti piace tanto! È acciara! Ah. Grazie. Non credano non mangi tu io. Certo che mangio, è buono. Yan, punta na kami magkakape. At finally, makakatikain ulit ako ng aking paboritong bombolone. Katsakit na kasi bahay namin. Kapitbahay namin nagbigay ng damit kasama tong jacket. So, yan. Sunod ko na. Malamig kasi mahangin. Ay. Tak may sasakyan kasi kaso hindi kami makapapil sa city bago kami umuwi maglinis ng bahay. So, tara! Grazie! Col dolore ma devo fare esse cavaliere. Ito ang pinaka-namiss ko sa Viterbo. Pistachio. Non mi voglio farmi cadere la tostina, ordina il caffè, adesso i giorni con il caffè Grocery tayo para sa bahay naman namin. Yung sa document bukas na siguro kasi hindi kaya maglakad ng asawa ko. Natapilok kasi siya. Kaya masakit yung paa. Hindi makalakad ng maayos. So, bukas na pagka okay yung paa niya. Ngayon mag-grocery lang ta kasi dadating sila mama sa bahay. Saya-saya ng bata, may Victy. Hindi ka may Victy. Victy. Tata Doso, giocare. At dahan ng mga damit ng aso. Cute. Ito, dito ako bibili ng milkshake.
Arriva. Nandito na kami sa kotse. Wait lang. Kailangan ko na. Shit. Yes! Namiss ko to! May mga karata. Kaya lang iba yung tindera. Sana masarap pa din. Kunti lang yung nilagay ng box. Pag talaga iba yung gumagawa, iba din yung pagkakagawa eh. Grazie! Mwah! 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 Happy! Happy, happy, happy! Na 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 na! The best. Sa Grosseto wala nito. Sarap. Sulit. Wow. Sarap ng ulam namin. Philippines. Auntie! Ay, Dodge, llamo. Oh! Wow, sei grande, sei grande. Certo! Ora sei grande, chiedi a nonna, dici. Che fai? Ma va via Tea. Le tue zie, le Peppine. Aiutami papà. Arrivo amore, arrivo un attimo. Abbi pazienza. Io figlio. Wow. Ito naman, ako laging bumibili ng mochi. Andiamo, tornando qua. Yan, dyan ako bumibili ng Hershey. Bella. Wow. Ganda. Bella. Naayos pa nila. Hindi pa yan tapos. Ang ganda, no? Wow. Lui giocava come se sembrava uno di 35 anni che aveva 7.000 euro in salute. Aperitivo online per festeggiare un buon esito dell'esame. Grazie. Oh, sì, è bene però. Io gli dico Per il mio elettricista.
solo dire quelli che fanno. Zitto, devi dire zitto. Chi è questa? No, Ai. lasciami stare. Aia! Lasciami stare. Ay! Lasciami stare. Sugat naman eh. Hai rimesso a posto? No, Lì dentro? non lo so amore, no, non credo. Comunque tutta la roba che ho in tasca sono lì sopra, non ho buttato niente, quindi da qualche parte sarà. Davvero? Vita si girano, calzano, quasi una stella, bello la stella, rava, rava. Oh. Dai, Vai, continua, sei bravissima. sei bravissimo. Si gira, papà giù. Se tocca a me, tutta papata, bebè. Papà, non sei a castoni bello e waki waki. Da? Non andanta. Thank you po. Thank you po. Sa gift. Asiki. Oh, kiss na Lola. Tita Marlen. Kita ma. Papa. Pakita mo yung bag mo. Pakita mo. Tita Marlen. Sabi mo, salamat po. Thank you na, salamat